coyote se la pasa cazando aquí en este lote baldío en las mañanas, a las orillas de la ciudad de Chowchila. Ahí andan los trabajadores. Los coyotes de frente, el olfato, con el rastro de un ratón. Sigue el rastro hasta que llega hoy, empieza a rascar, empieza a escarbar. Ahí está escarbando, encontró un ratoncito. Está escarbando hasta que lo saca. Escarba y escarba, ya se lo comió. Sacó el ratoncito de la tierra, ya se lo comió. Bueno, con estas imágenes nos despedimos, mirando el coyotito. Adiós.